Yoo, Ablade abii. Nyɛ bɔfo Naa Anyele Perkins nɛ. Wɔyɛ Onɔ Ji Onɔ TV lɛ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔsaa wɔba nyɛwe ekoŋŋ kɛ wɔnifeemɔ nii ni wɔwo lɛ gbɛi akɛ Nɔ ko yɛ jeŋ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ, nɔ ko yɛ jeŋ lɛɛlɛŋ. Ni ja wɔbote mli dani wɔbaana teemɔŋ nibii ni yɔɔ ni wɔnuuu shishi. Ŋmɛnɛ hu he ni anaa, wɔna hegbɛ ekoŋŋ wɔkɛ wɔnyɛ Osɔfo Comfort Allotey. Ŋmɛnɛ hu wɔba eŋɔɔ, wɔkɛ lɛ baana sanegbaa fioo. Mile akɛ nyɛbaasumɔ ni nyɛbo wɔ toi. No hewɔ wɔbaafo wɔhe fioo ni wɔba. Kɛ wɔba nɔŋŋ, wɔbaagbele wɔflɔtɔ naa koni nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ mli lɛ wɔkɛshwie shi wɔha nyɛ. Nɔ ni pɔtɛɛ ni ji Hɔmɔwɔ, wɔbaasumɔ wɔle. Mɛni ji Hɔmɔwɔ? Mɛni kɛ Hɔmɔwɔ ba? Ni Hɔmɔwɔ mɛni afeɔ? Majie bo naa. Shi moŋ mihiɛ ŋmalɛ ko yɛ biɛ. Atsɛɔ lɛ The Aquarian Gospel of Jesus the Christ. The Aquarian Gospel of Jesus the Christ. Ŋmalɛ nɛɛ kɛji oyaatao lɛ, onaaa yɛ Challenge Bookshop. Onaaa yɛ Presbyterian Bookshop, dabi. Obaana yɛ mɛi ni hɔɔ nɛkɛ maŋ je spiritual books nɛɛ, amɛ amɛdɛŋ obaana yɛ. Ole akɛ Judas, ni akɛɛ lɛ yajie Yesu eha. Koran lɛ hu kɛɛ jeee lɛ yajie, jeee ni lɛ yajie Yesu eha, shi lɛ moŋ agbe. Ole akɛ Judas diɛŋtsɛ eyɛ scripture, eyɛ ŋmalɛ. Barnabas lɛ hu eyɛ eko. Enɛɛmɛi fɛɛ ajie yɛ mli. Kɛji wɔtee Aquarian Gospel lɛ mli lɛ, chapter 40, verse 1 to 16. Ekɛ okoo sɔɔ ba chapter 38, verse 6 to 12. Mɔ ni baatao eko ni ehe lɛ, ebaafee jɔɔmɔ waa diɛŋtsɛ. Ŋmalɛ mli wiemɔi komɛi ni atsɔmɔ lɛ, obaana lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni ji Yesu Kristo edaaŋ wiemɔ yɔɔ ŋmalɛ nɛɛ mli. Ebaakɛɛ bo akɛ, be mli ni wɔnaaa Yesu Kristo, wɔnuuu esane dɔŋŋ, kɛjɛ e 12 lɛ kɛbata e 30 lɛ ni asɛŋ lɛ, e 18 years lɛ, ŋmalɛ nɛɛ baatsɔɔ bo he ni Yesu tee, he ni akɛ lɛ tee, kɛ nibii srɔtoi ni eyakase. Ŋmalɛ nɛɛ baakɛɛ bo akɛ, mumɔ mli onukpai aloo nilelɔi, bɔ ni wɔdara ko lɛ, akɛɛ mɛni, nilelɔi etɛ jɛ Far East. Aloo male, ni amɛbatsɔɔ mɛni, ena afɔ Yesu yɛ oo, kɛ nɛkɛ kɛho biɛ kɛtee biɛ kɛba biɛ. Ebaakɛɛ bo akɛ shi amɛji mɛi ni amɛkaneɔ bo, naa ni ota shi nɛɛ ebaakane oŋmla mli. He ni bo ojɛ ni obabla. Ojɛ nu mli jio. Ojɛ kɔɔyɔɔ mli jio. Ojɛ su mli jio. Ojɛ la mli jio. Ejaakɛ shi mɔ fɛɛ mɔ ojɛ he ko, efee ejwɛ. Amɛbaanyɛ amɛkɛɛ bo. Astrologers. Nakai ji bɔ ni atsɛɔ amɛ. Shi ŋmalɛ kɛɛ nilelɔi etɛ. Amɛjɛ boka. Onu shishi. Ŋmalɛ nɛɛ ni hiɛ nɛɛ, ebaatsɔɔ bo nilelɔi etɛ krokomɛi hu. Ni amɛ hu, bɛ mɛi ni amɛjɛ East, amɛ amɛjɛ North, northern part of je lɛ mli. Ni amɛkɛ nɛkɛ mɛi etɛ nɛɛ bakpe. Yesu fata he amɛyi kpawo. Ebaakɛɛ bo akɛ amɛhi ŋmaa. Ni amɛfee dioo gbii ekome ekome kpawo, amɛtsi amɛhe. Ehewɔ ŋmaahilɛ lɛ jeee Ga pɛ akɛbaajɛ. Mikɛɛ, The Aquarian Gospel of Jesus the Christ, naa no oyaatao ni ohe. Obaana male. Nyɛhaa wɔkasea nii, Kristofoi. Nyɛhaa wɔkasea nii. Kɛkɛ nii ni wɔkaseɔ lɛ, no etɔ wɔ hu, no etɔ wɔ. Onu shishi. No etɔ wɔ. Bɛ Bible lɛ ni wɔ fɛɛ wɔhiɛ. Be mli ni afɔ Yesu lɛ, nakai three wise men nɛɛ ni tsɔɔ akɛ amɛji nilelɔi etɛ kɛjɛ boka, akɛ amɛbakɛ Yesu klɔbɔ, aloo male, kɛ muŋma, kɛ shika. Gbɛŋmalɛ tsɔɔ wɔ egbɛi, amɛgbɛi. Dabi. Wolo nɛɛ baakɛɛ bo akɛ atsɛɔ mɔ kome Luu, kɛ Hɔɔ, kɛ Mɛɛ. Etɛ nɛɛ shwɛ mitsɔɔ bo, matsɔɔ bo in chambers. Amɛgbɛi shi ebaaa bo Bible lɛ mli. Ni wɔkɛ o Bible lɛ akahɔ ŋaa shi ni ofee tamɔ bɛ bo lɛ ole fe nɔ fɛɛ nɔ. Yesu kɛɛ ebaawo mla obɔ, ebafite mla lɛ. Ebafite mla. No hewɔ kɛji adu ŋmaa, akɛ afee hoo. Yesu kɛ nɛkɛ onukpai ni ji magis nɛɛ, astrologers nɛɛ ni le nii, amɛle mɔ mli nii, ebaakwɛ odɛŋ nɛkɛ, ebaakane oŋmlami fɛɛ. Ebaakwɛ ohiɛ, ebaakane oŋmlami fɛɛ etsɔɔ bo. Nɔ ni baaba wɔsɛɛ, nɔ ni eba ni eho, ni ohiɛ ekpa nɔ kɛ nii fɛɛ baakai bo fɛɛ. Hewɔ nɛkɛ 18 years nɛɛ Yesu eyakase nɛkɛ nii nɛɛ eko. Onu shishi, dani agbɛnɛ eba. No hewɔ ni agbɛnɛ efeɔ naakpɛɛ nibii lɛ. No hewɔ efeɔ naakpɛɛ nibii lɛ, shi efeɔ wɔ akɛ bɛ ni afɔ lɛ nɔŋŋ, dabida. Yesu Kristo ni wɔnyiɛ esɛɛ, no hewɔ ni wɔwieɔ wɔshiɔ ŋmaadumɔ kɛ hoofeemɔ. Lɛ diɛŋtsɛ ni afɔ lɛ, atsu kusum aha lɛ. Ekolɛ ole, atsu kusum aha lɛ. Agbe okpo enyɔ, eyɛ bo, oŋmalɛ ni ohiɛ yɛ oshia, eyɛ mli. Eyɛ mli lɛ, agbe okpo enyɔ. No hewɔ, wɔ Ga sateŋ lɛ kɛ ofɔ akɛ abaaha bo otsi wuɔ. Eshishi ji no. Akɛbaatsu ohe nii. Wɔnyɛmimɛi Muslimibii ajɛ amɛle toomu. Esa akɛ la ashwie shikpɔŋ. Esa akɛ ajula kla ni eba black bo mɔ ni otee ni ojɛ gbele mli ni oba, esa ni anyɛ ajula bo. Hewɔ onukpai kɛɛ nɔ ko yɛ jeŋ yɛ Onɔ Ji Onɔ TV lɛ nɔ. Kɛ fɛɛ fɔ nɔ ba, ni obabo teemɔŋ saji toi, bɔ ni afee ni bo onyɛ oye ohe. Ejaakɛ tɔlɛ ni etɔ bo nɛɛ fɛɛ, ebaanyɛ eba lɛ akɛ wiemɔ ni owieɔ oshiɔ nibii ni ole, no etɔ bo. Onukpai kɛɛ nɔ ko yɛ jeŋ. Wɔbaabote ŋmalɛ mli agbɛnɛ. Wɔya Romabii awolo lɛ, yitso 13, klɛŋklɛŋ kuku lɛ kɛbata 7 lɛ. Romans 13:1 to 7. Nɛkɛ ŋmalɛ kpɔ fioo nɛɛ, minyɛmimɛi osɔfoi lɛ kɛɛ osɔfoi anɔ. Amɛmale, jeee osɔfoi anɔ. Amɛmale. Jeee osɔfoi anɔ. Ole, kɛji okane lɛ, ekɛɛ mɛni, nyɛhaa mumɔi lɛ kɛ klai lɛ fɛɛ aba amɛhe shi. Amɛha hegbɛi lɛ ni yɔɔ. Amɛha hewalɛi lɛ ni yɔɔ. Ejaakɛ hewalɛ ko kɛ hegbɛ ko kwraa bɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Ebɛ je nɛɛ mli ni ejɛɛɛ asafo Yehowa. Ekɛɛ hegbɛi lɛ fɛɛ ni yɔɔ, Yehowa baana nitsumɔi. No hewɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni teɔ shi eshiɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, ote shi oshi, nɔ ni Tsɛ Ofe lɛ diɛŋtsɛ efee mɛni, ewo, nɔ ni ekɛɛ. No hewɔ fɔbuu ji onɔ, ekɛɛ mɛni, alomɔ bo po momo. Romans 13. Jeee wɔ osɔfoi anɔ he. Kɛ oba sɛɛ, ebaakɛɛ bo akɛ mɛni, ejaakɛ shi mumɔi lɛ kɛ bɔfoi lɛ ni yɔɔ, amɛjamɔ nɛɛ nɔŋŋ hewɔ amɛyɔɔ he. Ŋmalɛ baakɛɛ bo akɛ mumɔi lɛ kɛ jamɔ, mumɔi lɛ kɛ lumɔi lɛ kɛ hewalɛ fɛɛ ni yɔɔ, Nyɔŋmɔ jamɔ ni wɔkɛɛ wɔmiija, ni wɔbuuu mɔ ko mɔ ko lɛ. Ejaakɛ shi afɔ wɔ ehe, wɔwieɔ lilɛi srɔtoi, ni wɔbuuu mɔ ko mɔ ko. Ebaakɛɛ bo akɛ mumɔi lɛ, amɛhiɛ jamɔ nɛɛ mli, bɔ ni bo ohiɛ mli lɛ nakai nɔŋŋ. Kɛ oye jɔɔ kɛmiiba, ekpaa kɛmiiba, ekɛɛ mɛni, kusum aha mɔ ni kusum sa lɛ. Bulɛ aha mɔ ni bulɛ sa lɛ. No hewɔ kɛji bo oyɛ Ga, ni GaDangme hewalɛi kɛ lumɔi kɛ maŋtsɛmɛi kɛ manyɛmɛi kɛɛ ŋmaa ni Yesu yahiɛ, amɛ amɛhiɛ eko. Dioo ni Yesu fee lɛ, amɛ amɛfee eko. Ni amɛkɛbi jɔɔmɔ aha Ga shikpɔŋ, ni okɛɛ dabi lɛ. Bɛ no lɛ nɔ ni baaba sɛɛ, akɛɛ mɛni, alomɔ bo momo. Loomɔ ji onɔ, tɔlɛ ji onɔ, deŋme ji onɔ. Onu shishi? Ni ŋmalɛ nɔŋŋ kɛɔ wɔ akɛ wɔkɛ woo ni sa aha wɔnyɛmɛi kɛ wɔtsɛmɛi. Ni wɔwala sa tsɛ bo shikpɔŋ ni bo oyɔɔ nɔ nɔ. Tsɔɔ akɛ yɛ bo jeŋ lɛ ni oyɔɔ jeŋba ni oba mli. Ni ani, namɔ to mfojo ji maŋtsɛ? Namɔ to pɛŋ ji manyɛ? Ni kɛ maŋ nɔ ni bo oyɔɔ, bo maŋtsɛ kɛɛ lɛ efee maŋ kusum lɛ, okɛɛ oja Yesu. Okɛɛ bo ole Yesu fe mɔ fɛɛ mɔ. Ni wɔ obaate shi oshi, kpoo ha bo. Ŋmalɛ kɛɛ kpoo, kɛ okane Ga, ekɛɛ kpoo ha mɔ ni oteɔ shi oshiɔ Naa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ fee mɛni, eshishi. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Mama Comfort, wɔmiida bo shi waa. akɛ sane ni okɛ wɔ egba ŋmɛnɛ nɛɛ, emli kwɔ. Ni shidaa ji onɔ, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Nyɛ hu nyɛyiwaladɔŋŋ, dani wɔbaamu wɔwiemɔ naa, yɛ ŋaawoo kuku ni mikɛha Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ bii fɛɛ. Wɔkɛ woo ni sa aha wɔshikpɔŋ nɔ hewalɛi kɛ maŋtsɛmɛi kɛ lumɛi lɛ, ni wɔbo nɔ ni afeɔ nɛɛ toi, bɔ ni afee ni jɔɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ efee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Adu ŋmaa ehe ekoŋŋ. Minyɛmimɛi osɔfoi, minyɛmimɛi gbalɔi, adu ŋmaa. Afee kusum yɛ Ga shikpɔŋ nɔ. Dioo feemɔ he hiaa, ejaakɛ eshɛɔ be ni bo diɛŋtsɛ, bo ni okwɛɔ mi nɛɛ, bo mikɛwieɔ bo, naa bo mikɛwieɔ. Eshɛɔ be ni bo diɛŋtsɛ po kɛji otee Tsɛ Ofe hiɛ ni okɛ lɛ gba sane ota, ebiɔ ni onyɛ ota shi diŋŋ po. Diŋŋ feemɔ mli lɛ, ni ofee mɛni? Ni obi Tsɛ Ofe saji yɛ okla mli. Ehe hiaa waa diɛŋtsɛ. Blɔfo kɛɛ meditation. Wɔnyɛmimɛi jalɔi komɛi, amɛkɛfee amɛmama naa ni ewa amɛ. Onu shishi? Dioo feemɔ ni bo diɛŋtsɛ okɛ okla miigba sane ni o-meditate. Anyɛmi, kɛ mikɛɛ bo nibii ni efeɔ yɛ wala shihilɛ mli lɛ, ohe oyeŋ. Ejaakɛ be mli ni ofee dioo lɛ, kla fee mɛni? Ewo ehe nɔ. Omɔ mli hiŋmɛi fee mɛni? Egbele. Ni ebaajie teemɔŋ saji, ebaafee mɛni? Etsɔɔ bo. No hewɔ, ojo aahu afi muu fɛɛ. Ga hewalɛi, Ga maŋtsɛmɛi kɛ amɛfɛɛ amɛkusum, nyɔɔŋ kome pɛ. Gbii 130 pɛ. Wɔmiikpa fai. Kɛ aho lɛ, afi nɛɛ akaba loo mɔ ko jatsu kɛtee. Bɔ ni afee ni kɛ wɔtee sɔlemɔtsu amli po, be ni akɛbaayi mli ni akɛbaafee hoo lɛ, wɔkɛtara shi dioo yɛ sɔlemɔ mli. Wɔkɛ wɔnaabu folo ajie Tsɛ Ofe yi, koni bo diɛŋtsɛ okwɛ. Kɛ agbe naa kɛ sɛɛ mli lɛ, bo diɛŋtsɛ ta shi ni okwɛ ni obi ohe sane. Obaana bɔ ni okla lɛ diɛŋtsɛ fee mɛni? Ekɔ kɛtee ŋwɛi. Ni jɔɔmɔ afee onɔ. Miŋaawoo fioo nɛ. Tsɛ Ofe diɛŋtsɛ ajɔɔ wɔ fɛɛ. Ni eha afi nɛɛ wɔkusum lɛ hu afee fɛfɛo. Ni jɔɔmɔ afee Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ. Tswa ni omanye jurɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Hiao. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Gamɛi, Gamɛi, Gamɛi. Akɛ bi ni nuɔ nii lɛ, akɛ lɛ wie pii. Kɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbo wiemɔi ni etee nɔ toi lɛ, nyɛtara shi diŋŋ, nyɛhe nilee kɛ nyɛ awia, ni shishinumɔ baaba. Ni wɔ fɛɛ wɔkɛ miishɛɛ kɛ ekomefeemɔ ahi wɔshikpɔŋ nɔ, koni shi ajɔ, ni mlɛ akwɛ, ni Ga-Dangme lɛ aya hiɛ. Kɛyashi wɔbaakpe ekoŋŋ lɛ, mi Naa Anyele Perkins nɛ. Mikɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.